Yıkıldı karşıya tam karada. Kesildi gölgelice kapağaç. Elinde yüreğimdeki kara bahar. Söndü gözümün karanlığını aydınlatan ışığı. Ana etme! Kim etti bunu? Bu kardeşliği yapan Begüm Hatun'dur. Bırak! Benim suçum, koruyamadım. Abi yok. Defin hazırlıkları yapılsın. Anamı defnedeceğiz. Defnetmeyeceğiz. Obamızı alana dek Ala Hatun'u defnetmeyeceğiz. Ala Hatun evladının olduğu toprağa gömülene kadar bize gülmek ve durmak haramdır. Bunun gayrı yalnız intikam için var olacağım. Yalnızca pusadım konuşacak. Biz bu acıya nasıl dayanacağız baba? Hangi dala tutunsam elimde kalırsın. Sen davana tutunacaksın, sevdana tutunacaksın. Ananın intikamını alacaksın. Hepsi geberecek. Ordumuz o kadar kalabalıktır ki arkası obadan daha yeni çıkar. Bizden 100 kat, 1000 kat daha büyük olsalar dahi obayı